សូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងចុច វាបានដើរលើសពីក្របខណ្ឌនៃវិស័យសុខាភិបាលទៅហើយដោយពួកគេបានប្រើប្រាស់វ៉ាក់សាំងប្រឆាំងកូវីដ-19 ដើម្បីធ្វើជាអាវុធក្នុងការដណ្ដើមឥទ្ធិពលភូមិសាស្ត្រនយោបាយថែមទៀតផងបាទនេះគឺជាប្រធានបទសំខាន់ដែលយើងលើកយកមកពិភាក្សានៅសប្តាហ៍នេះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំសូមបើកកិច្ចសន្ទនាជាមួយលោកហ្សង់ហ្វ្រង់សួរតាន់តែម្ដងបាទលោកហ្សង់ហ្វ្រង់សួរ តើមានឬក៏មិនមែនដែលថាប្រទេសមហាអំណាចធំៗនឹងកំពុងតែប្រើប្រាស់វ៉ាក់សាំងប្រឆាំងកូវីដ-19ជាអាវុធដើម្បីដណ្ដើមឥទ្ធិពលភូមិសាស្ត្រនយោបាយបាទតាំងពីដើមដំបូងនៃជំងឺឆ្លងជាសកលកូវីដ-19នៅចុងឆ្នាំ2019ដើមឆ្នាំ2020មកទល់ឥឡូវការស្រាវជ្រាវរោគវ៉ាក់សាំងបាននឹងកំពុងបន្តខ្លាយជាការប្រណាំងប្រជែងមួយយ៉ាងស្រួចស្រាលនៅក្នុងពិភពលោក ហើយចូលរួមក្នុងការប្រណាំងប្រជែងនេះលោកបណ្ដាបានលើកឡើងបញ្ញមិញមានសិទ្ធិពួកប្រទេសសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍នៃក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិដូចជាអាមេរិកអង់គ្លេរុស្ស៊ីនិងចិនរាជសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍នៃក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខមួយទៀតនោះគឺបារាំងសុខចិត្តចូលរួមក្នុងការស្រាវជ្រាវរោគវ៉ាក់សាំងនឹងពិសេសជាមួយអាល្លឺម៉ង់នៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌសហភាពអឺរ៉ុបនេះបែបផ្សេងសម្រាប់ពួកប្រទ
Sing min nay smar nung min avut nuclear no kong dai, kal samai krau song cream look look tp jang. Hideaway. Pipruno lu vi sai soka pip satirna. Kurup protiting oh no kong look. Tang tu, tang tom, tang kro, tang min. So take a pung trauka, a vat sang di champ bite. Then by tupskat, covid the prambun, I ban some right cheese at tapo, red pitch up, red pill all. Manita no knock, come rip not cheat, Lubana. Min vat sangi no kong dai. Two hour tabi ban, ni mui, I think ban, pro yaw, ni yu by, toms and bama. But I strike strong chivet poor at pong. Then I chap down and check by my sin, sit gate, item naka, lang wing pong. Manita no knock, come rip not on that cheat wing. Protein min vắc xăng bong ca covid nung khong dai protein nu nung min nam lai nung min kristianu phip nung min amnat mun men chai don lai ye lu bona del rusi hau vắc xăng robos khluon tha sputnik ti 5 keu chi chmuh pkai ronob robos soviet kal samai songkrim trochea nung del ka samai nu thua oy soviet nung min mutana phip chit nung kristianu phip chit thom samam na chi rum vắc xăng bong ca covid កំពុងคลายជាអាវុធភូមិសាស្ត្រនយោបាយមួយប្រកែកមិនបាទបាទលោកហ្សង់ហ្វ្រង់សូជាការពិតគឺយើងឃើញថាការប្រណាំងប្រជែងគ្នារឿងវាក់សាំងប្រឆាំងកូវីដ19នេះដោយភ្ជាប់ជាមួយនឹងផលប្រយោជន៍ភូមិសាស្ត្រនយោបាយនឹងយើងឃើញថាមានលក្ខណៈស្រួចស្រាលមែនទែនដូច្នេះសំណួរសួរថាបើមហាអំណាចធំធំទាំងនោះគាត់គិតតែពីការប្រណាំងយកមុខមាត់ដណ្ដើមឥទ្ធិពលភូមិសាស្ត្រនយោបាយដោយប្រើប្រាស់វាក់សាំងប្រឆាំងកូវីដ19នឹង សួរថាតើបណ្ដាប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍប្រទេសក្រីក្រតូចតាចនឹងដែលគ្មានលទ្ធភាពនឹងស្រាវជ្រាវរោគវាក់សាំងនឹងគីនឹងមានវាសនាទៅជាយ៉ាងណាទៅវិញទៅបាទយ៉ាងណឹងដែរនៅដើមដំបូងហើយនេះជារឿងធម្មតាប្រទេសមហាអំណាចនីមួយៗកំថាឡើយគិតគូដល់ប្រទេសផ្សេងក្រៅពីប្រទេសរបស់ពួកខ្លួននឹងកំថាឡើយគិតគូដល់ប្រជាពលរដ្ឋនៃប្រទេសដទៃ ផ្សេងក្រៅពីប្រជាពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនសម្បីតែតេតងពួកគេគ្នានឹងក្នុងនាមសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិក៏គ្មានដែរហើយនេះជាការមួយងាយយល់ទេលោកបណ្ដាបិទស្រាវជ្រាវរោគវាក់សាំងនិងផលិតវាក់សាំងជាការប្រណាំងប្រជែងគ្នាមួយដូចលើកឡើងខាងដើមអាយ៉ាហើយបានជាមានមតុលិលូវនៅអ្វីដែលគេហៅថាពហុពលភាវូបនីយកម្មនៃការស្រាវជ្រាវរោគវាក់សាំង អាមេរិកតែឯងទៅចិនតែឯងទៅរុស្ស៊ីតែឯងទៅអង់គ្លេសតែឯងទៅហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះគ្រប់រដ្ឋាភិបាលនៃពួកប្រទេសមហាអំណាចទាំងនេះសុទ្ធតែបោះលុយរាប់ពាន់លានដុល្លារឲ្យក្រុមហ៊ុនឯកជនដើម្បីស្រាវជ្រាវរោគ
nâng phần lịch vạ sáng ở bàn lươn rô hát chiến kỷ vì bước đối lực là ơn khẳng đài mà mạnh mấy lưu nào vạ sáng bằng ca COVID cứ chỉ ở vụt phùm xa này dù bài. Ủ tiêu hoa chạy sẵn như rạch ba là mỹ rồi bỏ trăm tùm lẹ lùi đọc bọn liên đô la đâm bây chui môn tí bí sao nâng cụm hôn ai kỳ chún riêng nâu bà thích chân vinh sẽ thạp bàn công tuộc bà chìa mê nết chân chú rùm chỉ đầy cú nâng cụm hôn chân khen xì nô đâm bây rốt nâng phần lịch vạ sáng. Tiếng ní, cứ chỉ sắp hiếp cá tu tử nâu bọn màn khai đầm bốn nây trăm tí bọn mập hầy. Bạn ấy thả cả nó không miên lợi, xung bây tế tích tui có không miên lợi, kích xa hạ bà tế bạc cả ổn rạ chít, khổng cả sáu trí ủ rộ phần lịch tập hồn nâng phần lịch vạc sáng, nâng bí xét cả chai chai vạc sáng đọt bụ bà tế hờ kri kro bê na đề miên vạc sáng hời. Còn một tiết, đòi xa tế ổng ca sọ cổ phiếp bì phục lúc, nâng đòi xa tế cả con trô bình tùm hứng bì xâm nạ xa hạ phiếp ở rộp. Từ bắt đầu mình ca kết cú đoàn bụ bà tích kỳ kỳ nó không bị phục lộn. Chỉ sẵn đánh cứ ca xâm ra chênh chỉ rụp riêng nâu ở với đi khảo thác COVAX. COVAX cứ chỉ dùn ca ổn rạ chít mũi đực nôm đòi ổn ca sau cơ phía bị phục lộn. Đã mấy thị ní thuê giang ná ở bụ bà tích kỳ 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 rộp khuyên đến ổ cao sơ bì bà tích khổ nô rù miên Campuchia phóng. Ách nâng tính khổ đâm lại thóc mềm tên vạ sáng bà chăng COVID. Sa hạ phíp ở rộp nâng cao mật tiết chấn chú rùm lực tùy COVAX môn kế. Bạn ấy thả bụ kê chúi COVAX chỉ thả vi cá. Nâng to tổ thay múc ách nâng bà cú lợi COVAX nâu vạc sáng rồi bọc bụ kế bì xe vạc sáng đèl bụ kế pra mình ọ. Chịa sẵn mà tụt bề ní. Ở rộp tùm lẹ lùi bà man bàm rôi 20 liên đô la ở COVAX. Amrik nâng Rússi mình tuân xâm rạch một chú rùm chúi lực tùy COVAX nó lại thế. Tại khi xong khâm thả Amrik krom ka đực nôm rô bà Biden ách nâng mà chú rùm nâng COVAX nó đam chạm cao nhỉ. Bạn ở quân lục Jean-François dương sự kết khuyên phong đại thả ca bà năng bà chênh khi nì bà lật vạ sang bà chăng COVID-19 đào tiên dược phòl chùm nânh bì phù mạng sản dù bàn rạ chiến nâng có bằng các bàn chí xong kriêm chất xa mùi dàng phù kinh trù phong đại. Hay một đôi chúng nó nhít nhóm nước khơi những pi thay cần lon tàu nít còn tại sầm đại hồn sen và cả thá Campuchia đường tình vạ sáng pi bờ tây na đại được tour score đội ông ca sọc phìp phục lúa nước sắp tại miền xa po đồng miền bờ đất ti thom muối nội đồng bon là gì chung một thà Nikki Asia cái ban vô trong bọ sai thà Campuchia tụm nón chia mình tình vạ sáng pi chân thế đòi bùi bà rom mình tốt chất quân lập hiếp vạ sáng rồi bỏ chân. Hãy ní, có trong đó chỉ sống kìm chất xa, mùi đài mở tớ nè. Sống nô xô thà ta, miễn đài được tế nửa lưu bị phục lục dường ní, dùn là cá, đài vi đồng lấy ẩm bi côn đập hiếp vạ sáng, rồi bỏ bà tế mùi thà là ó, rồi có ổn chiếng bà tế mùi tiết miễn thế mà. Tì mùi là bà nà, khăn ông kì ní, khăn nè vật chia xa, rực krom nè vật chia xa ai kì rịt ná. Hiên rô hốt đó là tờ vi đồng lấy thà, vạ sáng rồi bỏ chân, ổn chiêng vạ sáng rồi bỏ phụ bạch chân bởi tích. Rưu tui tui vinh vạ sáng rồi bỏ phụ bạch chân bởi tích, ổn chiêng vạ sáng rồi bỏ chân nụ tì, ổn miên tì. Nhân là mình khăn ông kri ní, hay mà tui lpê ní, còn tìm miên ca tụt tui skoal chì tui tâu thạ, vạ sáng chùm nuôn pram bún, gom bung nôm mô kê nô khôn phì phốp lô kê, tiền cun đập hiếp, tiền sổ vạ đập hiếp, nâng tiền bỏ sơ đập hiếp. Mình đẹp nó vạ sáng khá, không chấm nông vạ sang tiền bằng bún nữa. Trâu kia bắt đầu lụt nâng bắt đầu bằng đầu bằng đầu hơi. Không nụ rùi mình chỉ át Pfizer bỏ Amrik, Moderna bỏ Amrik đấy, AstraZeneca Oxford bỏ Anglê. Đấy có miễn đây vạ sang chấm nụn bấy đầy chìa bỏ chân. Nụ cư Sinopharm, Sinovac, nâng CanSino. Đầy vạ sang chung kháu ni bỏ chân CanSino, trâu ở nhà thô ạc nhát, ở pra lư tờ hiên chân nâng tăng bị khai mỹ thuật nà mà lại. Bạn này thả bê nì dê bì vạc sẵn. Cô nợ phíp, bỏ dự tập hiếp nâng sổ vạc tập hiếp, chỉ là tập hóa bàn mò bì ca bì sáu bài vật chia sạc. Bạn đáy tôi tù vinh tùm nục chết chỉ rừng xếng đã chênh bì à rộm. Hãy trọng ní, chỉ cá bích mà tôi lấy lâu, mình bạch khi nhóm bỏ sai đi, kì tục chết vạc sẵn phần lịch đòi bụ bà châm bà tí. Chuyện vạc sáng phần lịch đòi chân, tu chỉ lịch tập hóa lấy ca bì sáu, bằng chiếc thả vạc sáng rồi bỏ chân, nâng vạc sáng rồi bỏ bụi bà châm bởi tích,
មានប្រសិទ្ធភាពគុណភាពនិងសុវត្ថិភាពដូចគ្នាក៏ដោយនេះជាការកត់សម្គាល់ទី1ទី2តាមដែលខ្ញុំដឹងសម្តេចហ៊ុនសែនប្រមុខរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាមិនបានលើកឡើងឡើយថានឹងមិនទិញទេវ៉ាក់សាំងរបស់ចិនប្រមុខរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាគាត់តែគូបញ្ជាក់ថានឹងសម្រេចចិត្តទិញវ៉ាក់សាំងទៅតាមអវ៉ាតរបស់អង្គការសុខភាពពិភពលោកនិយាយចំគឺតាមយន្តការ COVAX ដែលយើងលើកឡើងអំបញ្ញមិញដែលមានការធានាសុវត្ថិភាពពីសំណាក់អង្គការសុខភាពពិភពលោកទី3ខ្ញុំយល់ឃើញថាកម្ពុជាជាប្រទេសអធិបតេយ្យបានន័យថាចង់ទិញវ៉ាក់សាំងឬមិនចង់ទិញវ៉ាក់សាំងពីប្រទេសណាក៏បានដែរបានន័យទីថាមិនមែនចាំបាច់ត្រូវតែទិញវ៉ាក់សាំងពីចិននោះទេនិយាយបែបផ្សេងអ្វីដែលសំខាន់គឺសុខភាពសាធារណៈពីព្រោះវ៉ាក់សាំងប្រឆាំងកូវីដអាចជាអាវុធមុខពីរបើប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ការចាក់វ៉ាក់សាំងនឹងនាំមកនូវបច្ច័យល្អសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋផងសម្រាប់រាជរដ្ឋាភិបាលផងនិងសម្រាប់ប្រជាជាតិផងផ្ទុយទៅវិញបើប្រើប្រាស់វ៉ាក់សាំងហើយផលវិបាកធ្ងន់ធ្ងរទាក់ទងនឹងសុខភាពសាធារណៈកើតឡើងក្នុងប្រការណាមួយនោះការទទួលខុសត្រូវនឹងធ្លាក់មុនគេទៅលើរាជរដ្ឋាភិបាលជារួមសុខភាពសាធារណៈមិនមែនជារឿងលេងសើចហើយការដែលប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាចង់បានការណែនាំពីអង្គការសុខភាពពិភពលោកមុននឹងសម្រេចទិញវ៉ាក់សាំងនេះឬវ៉ាក់សាំងនោះគឺមិនមែនជាការខុសឆ្គងអ្វីទេផ្ទុយទៅវិញវាស្ដាយឲ្យឃើញនៅការទទួលខុសត្រូវខ្ពស់បាទលោក Jean-François នៅក្នុងការដណ្ដើមឥទ្ធិពលគ្នារបស់មហាអំណាចធំធំតាមរយៈវ៉ាក់សាំងប្រឆាំង COVID-19 ហ្នឹងយើងឃើញប្រទេសនីមួយៗគាត់មានគោលដៅមានយុទ្ធសាស្ត្ររៀងរៀងខ្លួនខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់បន្តិចថាតើសហរដ្ឋអាមេរិកចិនក៏ដូចជាបណ្ដាប្រទេសអភិវឌ្ឍន៍ធំធំផ្សេងទៀតហ្នឹងបានដើរកលាអុកភូមិសាស្ត្រនយោបាយបែបណាខ្លះតាក់ទងនឹងវ៉ាក់សាំងប្រឆាំង COVID-19 បាទលោកបណ្ដាខ្ញុំសង្កេតឃើញថាចិនមានចក្ខុវិស័យវែងឆ្ងាយជាងគេដែលបង្កប់ទៅដោយយុទ្ធសាស្ត្រច្បាស់លាស់ជាងគេក្នុងចំណោមពួកប្រទេសមហាអំណាចនិងពួកប្រទេសធំធំដែលមានឬនឹងមាននៅក្នុងដៃវ៉ាក់សាំងប្រឆាំង COVID ខ្ញុំចង់និយាយថាចិនមានមហិច្ឆតាប្រើប្រាស់វ៉ាក់សាំងនេះដើម្បីពង្រឹងឥទ្ធិពលអន្តរជាតិរបស់ខ្លួនហេតុអ្វីពីព្រោះរហូតមកទល់ពេលនេះមានតែចិនមួយគត់ដែលបាននឹងកំពុងបន្តលក់វ៉ាក់សាំងនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃកិច្ចព្រមព្រៀងទ្វេភាគីទៅឲ្យពួកប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍនៅក្នុងលោកនិងដែលបាននឹងកំពុងបន្តសន្យាថានឹងផ្ដល់វ៉ាក់សាំងទៅឲ្យពួកប្រទេសក្រីក្រនៅក្នុងលោកជាក់ស្ដែងកាលពីថ្ងៃទី6ធ្នូកន្លងទៅនេះវ៉ាក់សាំងរបស់ចិនផលិតដោយ Sinovac ចំនួន1លាន2សែនដូសបានទៅដល់ប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីហើយដូចគ្នានៅថ្ងៃទី9ធ្នូអេមីរ៉ាតអារ៉ាប់រួមសម្រេចអនុញ្ញាតឲ្យប្រទេសរបស់ខ្លួនប្រើប្រាស់វ៉ាក់សាំងរបស់ចិនផលិតដោយ Sinopharm ក្នុងន័យដូចគ្នាគេនៅចាំសម្ដីរបស់ប្រធានាធិបតីស៊ីជីនពីងនាឱកាសមហាសន្និបាតសុខភាពពិភពលោកក្នុងខែឧសភាកន្លងទៅនេះកាលនោះស៊ីជីនពីងអះអាងថាវ៉ាក់សាំងរបស់ចិននឹងក្លាយជាកម្មសិទ្ធិសាធារណៈរបស់ពិភពលោកក្រោយមកទៀតនៅខែមិថុនាក្នុងជំនួបកំពូលចិនអាហ្វ្រិកស្ដីពីការពូតដៃគ្នាប្រឆាំងនឹងកូវីដស៊ីជីនពីងដដែលសន្យាថានឹងផ្ដល់ទៅឲ្យពួកប្រទេសអាហ្វ្រិកមុនគេវ៉ាក់សាំងរបស់ចិនហើយដូចគ្នានៅខែសីហាកន្លងទៅនេះនាយករដ្ឋមន្ត្រីចិនលីខេឈាងប្រកាសប្រាប់ពួកប្រទេសអាស៊ីអាគ្នេយ៍ថាវ៉ាក់សាំងចិននឹងត្រូវផ្ដល់ជាអតិភិបទៅឲ្យពួកប្រទេសអនុតំបន់មេគង្គគឺឡាវកម្ពុជាវៀតណាមមីយ៉ាន់ម៉ានិងថៃមែនទែនទៅចិនអាចធ្វើដូច្នេះទៅបានលោកបណ្ណាពីព្រោះពួកប្រទេសធំធំដទៃដូចជាឥណ្ឌាអាមេរិកអឺរ៉ុបអង់គ្លេសនិងរុស្ស៊ីដែលមានឬនឹងមានវ៉ាក់សាំងនៅក្នុងដៃក្នុងគ្រាបច្ចុប្បន្នមិនគិតអ្វីផ្សេងសោះឡើយក្រៅតែពីស្ថានភាពសុខាភិបាលនៅក្នុងប្រទេសរបស់ខ្លួននីមួយៗតែប៉ុណ្ណោះក្នុងពេលនេះរាជជប៉ុនវិញតាមមើលទៅនឹងមិនអាចមានវ៉ាក់សាំងនៅមុនឆ្នាំ2022បានឡើយរាជពួកក្រុមហ៊ុនឯកជនផលិតវ៉ាក់សាំងនៅប្រចាំមុខពិសេសនៅអាមេរិកខ្ញុំ
chấm chong để dễ chịu ăn bị Pfizer không khí này chốt kết sản gia lúa vắc xăng ao tại protein miền nội Europe nâng nâu America hàng trường thế bị pru ATP robot phụ kế cứ cao lối sân nâng kết cú bị sốc phì robot procedure robot phụ kế sân bạn ở quân lục rằng phòng sọt tắn chỉ cả bật ngắt ngắt sập tai và sang chân nâng bàn tọt đó ấn độ này gì bàn tọt đó emirat arab rum bắt đầu hơi còn tai ở với chỉ cả cột sầm cột khơi thà và sang chân đại bàn chân phật bị đàn đầy đồ bọc luôn tàu can và tì mùi chùm nuôn nâng người ta thôi lang đòi ngắt nghiếm mình sâu chỉ miên can gì sập sai từ lum từ ly cực cực kĩ đôi chỉ và sang rồi bỏ xã rốt amerik tì ta hãy lấy bàn chỉ bành hàn nâng kỳ ở sâu lực dục một người dây thần lục ai à, dột bàn thế mà ta mưu tấu lục bình là ca rẽ xa phịp ngọc ngắt nâng sân thạp phịp lẹ liếm ở chung vinh bệnh tật ca tiền đi á à, chỉ chăn tẹn này dù bái rồi bà thân ạ được nông chân hay rồi mà giáng bị bố tì công bệnh căng tiên mê rin bị công hóa khó chí công để khuôn ạ nụ vật này dù bái ca tụt đoàn mát nâng bạc thị khá vì chia sạp xinh xinh ta ôi bụ bà tì rong kruh covid mùi chùm nôn ở Europe, đôi chìa Italy chìa đàm. Cảm nó kìa nó chám, kìa nó khai mê xá, nâng ưu sập hía. Tùng vớ bài bí rô bó chân, trâu bỏ bọn sọp sai nâu bà chìa mờ lộ nâng, nâng rọt thạp hít bá là nê bà tê Europe mùi chùm nôn tị tiên khẳng. Tị tiên tha chìa ca hót tức xâm lân cá, chìa hét nâu tìm một hút thua áo chân để chong chùm nâng nâng khai chìa miên bà nhá đạch chùm nông xâm rạp tì krong pekang. Mình nhận thiết cả rẽ xa phíp ngọp ngặt nâng phíp lẹ liêm bài mít chung vinh cả lũa không đồng lấy tháo vạc sang chân tờ ôi bật tì công bụng áp hi vớt. Cứ bí bố tờ tì công bê căng bảo hai chi mình chong ở miên cả tị tiên chìa dịa thà hẹt nà mũi bí xâm nạ bảo chìa bố rốt rồi bỏ khuôn đi. Mình tên tàu cả tị tiên ai nâng cả lãng lũ bà ná bí kháng khăn ngọc sọc chân khả nạ đầy vạc sang phá lật ba nở chân bầm pinh đâm râu cả rồi bỏ chìa chân tiếng mùi bọn bùn rơi liên nẹ mình toàn tiếng bàn phóng hay ở với nhà thô lũ không tầm lấy tháo rưu chông ai vắc sang tiền nít tất cản bà tên đó tìm xin. Bà, nếu khi nông ca bà năng bà trên đàn đàm ất tì bồ phù mà sang dụ bài tam rồi dạ vắc sang bà chàng COVID-19 nít dường khơi tha xa hạ rốt Amerik bàn vi lúc tổ lưu tìm xa bàn đà bà tì nẹ miến miền nâu Amerik kháng chương miền nâu ở rộp chỉ đàm chấm nách ai chân vĩnh thư tha thư ca ngặt nghiêm chìm mũi đồng rong tức tàu rốt bản đá bà tích công phong áp vọt nâng bà tích kỳ cỏ ta mơ tớ cả là ốc phùm sáng dụ bài rộp bọt chân nâng thả rốt Amerik mùi ná miên bà chìm mà chỉ ca bếp ca đề phụ bà tích Amerik kháng chương nâng phụ bà tích nông xã hạ phép ở rộp nâng ạ nâng nhát ai pra vạc sang Pfizer đại thay khá ná lù bà ná miền tây tha Amerik công bố phát đám cáp lưỡi, nâng miền tây tha không rời cả lấy, bảo giáo sư được cách Amerik tiến ban bị cả lũ vạc sang đi thông thiên nè, có vấn đề, cả pro năng bờ trên nội lực vi sai vạc sang đi, chỉ cả rút pro năng pháo chải, bất chấm nôn mà nuôi lục để trâu từ tu vạc sang, nó không bị phổ lục tiền mũ, miền rô hốt đo tư, pram pi pon pram bay rồi liên nẻ nọ. บ้านในทักนุ่งระยะการมาชุ่มขังบกการมีนปรีบแรงทัดนลือหรือบืนตีหายแต่หนึ่งมีนมูลฐานนลือสมัติพิบโครงการผ่านลัดวักสังหรืออสซอดเจียปริมาณทมถิตรงนี้เช่นปูกไก่อินเดียปูกไก่แต่ไปเช่นประเทศมันเซาปูกไก่เลยนี่ทีมวยทีปีกิตรยุลธาแฮดได้มีนกรมหุ่นเช่นรหดดอลเต้าจุ่มนูนปีหรือใบคงจุ่มน้ำกรุมหุ่นผลิตวัคซีนน้อมมุกเกตียงประบุนครองครีปัจจุบันนลชาอันระจิตคือจีจุกจีมวยทมสำบามนาทายสำหรับที่กรุงปีกังที่ใบนพงกาปรนังประเชิญวัคซีนบงกาโควิดนี่ลูกบุญนะอาทิพีโรบชินโดยหลังบันมันอยู่เฮ้ยคือมันเม้นจุ่มนิ่งลุยดีแต่คือบงการอธิปุลโรบคลุนนลชาอันระจิตพิเศษในจุ่มปูมุกปูประเทศกัมพูชาพิวัตหนึ่งปูประเทศเกรย์กรอตรองจุ่มในช่องข่าวนี้ฉันมีนปรีบเชียงอเมริกตบดการลุกครองตำไลเท้าเมนเทนวักสังระบบคลุ้นเอาปูประเทศกัมพูชาพิวัตครองลุกหนึ่งการกรองดอลเอาตัวตีวักสังระบบคลุ้นดอลปูประเทศเกรย์กรอครองลุกช่องหรือมันช่อง
มันยูหรือมันชับนึงฮอดหมกนกประโยชน์ภูมิสันนิยุบายดับเบิลติชัน